Әле һаумаһыгы, мин Гилемьянова Рәхилә Тухватулла кызы булам. Сығышым менән Курган өлкәһе Сафакүл районы Олы Султан авылынан. Хәзерге көндә Шишмә районында, Башкортстанда яшәйем. Шулай ук Өфөләге Селтәр студияһына йөрөйөм. Башкорты буларак үҙебеҙҙең Курган яҡтарының яғаһын эшләп күрһәтергә булдым. Беҙҙең районда Кәлә район, Әлмән, Сафакүл, Шумиха, һәр береһенең үҙенең нисектер үҙҙәренең неһе менән айырылып тора. Менә мин һеҙгә хәҙер үҙебеҙҙең Сафакүл районыныҡын эшләп күрһәтәм. Менә мин лекала алып эшләп алдым тәүҙән. Менә минең был боронғо нейем ҡомартҡа ҡалған яғам. Менә шуның күсермәһен лекала менән эшләнем. Менә был муйын яғындағы 25 сантиметр була. Менә 25 тип яҙып ҡуйғам киңлеге. Итәк яғы 38 була. Бияғы 32, менә уртаһындараҡ. Менә был видарында, менә мының кеүек хәҙер талир тәңкәләрем бар. Менә талир тәңкәләрем. Менә 1726 йылғы һумдыҡтарым бар, аҡыҡтарым бар, шүшейәм дә бар. Әҙерләндем инде күптән. Быныһы туяҡҡа, былар карала, менә аҡ нейҙе, сын тәңкә тип әйтә туғайы инейем. Менә былары ла, менә мыныһы ла сын мәрйен. Һәм шулай уҡ менә хәҙер инде күптәнге хыялым тормошҡа ашып бара. Берәүһен эшләп алдым. Менә үҙебеҙсә нейҙә хәҙер менә был күсермәһен күсерергә булдым. Был минең үҙемә, мыныһы ҡыҙыма, мыныһы йәнемә. Минең бер генә йәнем бар, бер генә йәнсәрем бар, 3 йәнем бар. Менә шулай итеп, быларҙың менә был 20-32-не бүләр нигә унарға бүлдем. Менә мында, менә шуныһына мәрйендәр, сын мәрйендәр тағам инде. Менә был яғына талир тәңкәләремде. Инейем шулай тип әйтә туғай, талир тәңкәм, сын мәрйенем тип һөйҙәй торғайны. Менә бында минең талир тәңкәләрем ята. 1870 йылғылары бар, 1900-нсе. Ә менә был быйында менә былары Сталин аҡсалары ла бар инде, улар ла китәр тип уйлайым. Менә былары нейҙәр, менә был сулпыларым инде. Менә шул хәҙер шуның өҫтөнә нәйтеп тоже әҙерләп ҡуйҙым. Нейемде лекалаға үнсәп яға эшләргә. Менә хәҙер һеҙгә эшләп күрһәтәм. Менә был сулпыны юғарыраҡ ҡуям инде, Алла бойорһа. Хоҙай насип иткән булһын. Бисмиллаһир-рахман-рахим. Бойорған ни булһын, тәүфиҡте ҡыҙыма булһын. Иҫәнлектә, һаулыҡта, именлектә, шатлыҡта йәшәргә яҙһын. Менә быларын шулайыраҡ итеп ҡуям инде. Менә был нейҙәре лә бар, былары биҙәүестәрем дә бар. Биҙәүестәремде лә ҡуям, Алла бойорһа. Менә шулар барыһы ла китәсәк инде, әҙерләнгән шул нигә тип. Менә был аҡыҡ, 4 аҡығым бар, уларҙы ла ебәрәм, Алла бойорһа, нитеп һалып ҡуйғам. Менә был беҙҙең Петр Первийҙан алда нәйтелгән аҡсалар, менә был чучуя тиҙәр, башҡортса нисек булалыр белмәйем. Менә быларын да ҡушам инде. Менә шулай итеп тырыштым. Менә хәҙер инде ниәтемә ирештем. Аллаға шөкөр, милли кейемдәр тергеҙәм, милли нейҙәр ашыуҙар. Беҙҙең балаларыбыҙға өйрәтергә беҙҙең бурысыбыҙ. Мин балаларыма, балаларымдың балаларына өйрәттем. Аллаға шөкөр, хәҙер бергә эшләйбеҙ. Мине тыңлауығыҙға бик ҙур рәхмәт. Менә шулай итеп берәк күрһәттем инде, күргән нейҙәр нисек эшләнә яғаһы. Мыныһы ҡомартҡы, мыныһы үҙем эшләп алдым ҡыҙыма.
Mına neyime işleyimdi. Bunu çıkama. Buların da koyu veririm de bir yerge. Bir yakında tenke takıla, bular tenkenin üstüne koyular.